pagi kak maraja na sabad dia tetong dia na dia hargai ki tapi angka mato pasan naguru tak maka dah kalau ada ilmu-ilmu hakikat melo ipalaba maka jatuh nak aku tetudang. Itu jadi saya biasa minta untuk duduk akhir-akhir ini minta seandainya bukan wasiat naguru tak kita moka menceramah. Ya itu. Kemudian jadi iya sitongannya sampajange jolo apa iya je pokok apa iya ko nabi tami curi pa dalam masalah agama ina dega ga urusan na deno ko sampajange mon rupa bunganna liwa itakona nabi ta sampajange nala pak burah maka dai sahabat ya komite nabi tami talak da sampajanne ya tu matanna mas sampaja ya tu meteroko ya tu metasuju malampe bacane ya ko matakola dai ia nama takola dan nabi tak boleh malalang ina makai hanya masampajana yo pudi isi balika menikah pak di ia na tomare pananapa ni ha toma pito mani mapodongkan mani nasa toma tayo lo si salame matoy makuye ia ko angka tau malak da ipoji na to situ dangang dua jangi situ dangang pada saat di kuci nampak mi ia ko kalolo na pacan ringan na salah dai iya na sidape canrin na de na saat dingang itu dawe tate 10 sidi ni mako agaro makole mbak ni perasaan na nabite hosibawai malada ina puji Allah Ta'ala ina dia ni serasa iboro aja na dia na pinadingi masa pajang jadi aja tahira maka dan nabi na baca suratul Baqarah na paliti to pa na tambay pa dua surah aja tahira na sabak tau malada iya malada ina puji po Allah Ta'ala ne wasibawa napa ni nabi ta masampaja dia na pada idi iya nabi ta ukui atinna ipata masampajange yo puidi ya guru ini jadi ipalo bosam mematui sampajange tamo ko nabita apa siolongi po Allah Ta'ala ni patarimay makanya yana tu ampai nabita layari polana hari ko nga sampaj dia ga ni sama kada diga ya timondri barasi ng ita di ni sa kada diga yero yo pwede ko to masampajan nang kataw barasi nga tapato makadalano yero di kataw ko tanya tapi risang tapi yon na sampajan nabi ya tanya sampajan iya di sampajata pada mi pamotoro yana lese patuju sih ya yana tu di sampajata apa de to siya na cocok meloki mola yero sampajan na nabi tahu de bajang Abu Bakar na lagi pak mas sempajang ini pagaga sahabat mulai dapi kehusuan na Abu Bakar tapi denah kada Abu Bakar saya khusus 100% tidak Sayyidina Ali na kanay pana ulunna ang kamakada bitina katumakada ulunna dua riwayat risalah yang jelasnya panah kanay matangangi mas sempajan na undu itay din na sa dingi iya idi nanamo niya patok na tulupa imangi sasay itu dengere magi na kwaro okita pa monro okita pa nasaba makuye iya ro sahabat na nabita yoloy na pak guru ng akidah napa sampajangi jadi naisameman ni sahabat po ang Allah Ta'ala naisameman ni suruga naisameman ni neraka inapan nono parenta sampajangi naiya na sampajangi pakakasa na paturo po ang Allah Ta'ala untuk sifat bicara langsung atay si babo pun na makiro saya bahasakan sederhana maka dia tu sampajangnya tania tujuan kan jadi aja talai tujuan sampajangnya maka dia ukur nama sampaja selesai salah-salah itu ia sampajangnya ala ya sange ala pakakasa meki lo Jakarta maka meka maka palawe duampan ni patu dua ngasona pakolato maka dai meka mangoto napa ni ha iwa belana maka mapasawa ki ya ko mapasawa ko tu jatuh lebih maka daga ni yola masija kada talipoko si jano lato iya na talipong we de gaga perantara dia na pake ala menipake iya non na sampajangi ala na untuk sifat bicara langsung si bapuangi cuma melo
mi ikoneksikan ipakanjaki jaringan na angkat opa pulsana. Bahasa kesederhana jolo. Betul ngana. Iya rawita goncin na sampajangi okiyo jenne. Maka dito pandrita pa hakiki mamula ni tama ko marajirajinge jolo ay aja na ubahas si piki jo layawa apa aja di tahu sengkang doktor parengkalingan ni. Iya ko galaan na temang kalinga cara manule makuramo dapi sengkang galaan na malalumustas ko na yan ang kaustas de na curi mana matulili jadi sarjana parengkalinga mana niya makuye iya rositongan na sampajangi jadi makadaka on na ala na paturu pong ala ta'ala na iya romelo agaye masampaja degore agaye masampaja angka makada ati angka to makada watah kalebe angka to makada nyawai angka to makada rahasia iya ko iya manang itu iya na pa iya na kada tahu batingi masampaja dia na tu naroko ya tu tidak bamen na cukup cengan na selesai iya na tu tahu pusa angka na tahu mako tu tareka cukup cengan aja na pakai nasa yang penting masompai mapasisumpu mi bawang api jepun mi na pakai ento ya pa nasa magi peto masampaja tudangi mapi to masampaja liu na dia la rokok dia na suju baca mi na paringeran na sama to itu ironala dasar itu gere ko tahu jago matandra kalana na makura pikina itu na salah-salah padahal ia mironi palaba te tuda ko denule tatong iya ko sampaja sunna wadi satuda te namo magala tatong ya ko sampaja sunna yan namo ko sampaja perlu dena cocok iya na sampaja perlu tatoko ha ko de mulle ya mi wadi ko tuda ko de mulle tatonge tapi ako sampaja sunna wadi satuda wadi mo magala kita to tudangi ako matarawe kina malampe-lampe bacaan emang itu dah bani dia na marigaga cuma makadami na bita sampaja sunna sampaja tudange si tangami apalan na pulo ko sampaja tatonge makiro jadi tapi sampaja sunna ini palaba ya tu ampai ko manontong yo ko makka mandari rakaat pertama rakaat kedua tarawih na tatong sisa na rakaat ketiga pawe tudangi mako memang aja tamparang ni na palabe mo gamay makada sampaja sunna biasa na palalo nabi ta palabay padamu ya tu tahu malalu sampajange pak angka sahabana nabi ta komo piolo na pintu na katabere na paroko na pamalala loko sape na pa minto ya salaya gitu ni sangapo nabi ta makada ni gayaro na choro ni gayaro na nasa lolo tamo ko ne pa itu matanda nabi ta makita la yolo makita to lomonri pada pakita la yolo na nabi ta si baba kita lomonri na tapi dia matane monri cuma mukjizat na nabi ta dia bisa melihat ke belakang makiro jadi tembus itu kemudian kada kau nak sampajangi apa to ite gerejo tapares gerejo komeki masampajangi nomor si di Andrewe paresejo Andreta maga yaro Andrewe pa angkah desa makada nigi tong manre Andre harang patapulo sona patapulo wanina dini tarima pak dongan nalolo pakasibim maga niro toma balu engkana isaro toma kada namo modalana dito na dapi sisan na tarala yaro na payelia nga baso ni Andre Muhammad magani nama-nama ini gare idi pa balu ide nagan na sili tere gola kasiro na toma kada sili tere tarala yaro na palina yaro yelia nga ngandre yelia nga bali baulu na paina suni Andre hara itu na sabah haram ligairi asanna boleh bele magani ro pajabai ro mapa guru tama kantoro tate serama ni natama padahal mapa mula tati pitu ni pagaji dia pernah tati dua na salai kantoro elo matin ro kubolana na tarima mane gaji na mapa mula latu tangaso na panandre Muhammad magan tanam-nama jolo gari bahaya ni ya napai Andrewe bicara napai Andrewe iya
iya ku iya meri nampai makadaka iya ku matana-tana ni cara mai makoy mega di baki tanga kadani kana je tu pale itu kare itu ni kare yo putu biasa di bakar yang penting itu purna majine nama kanja ketabiri Allahu akbar puah asam makanja ni rona de oki jolo ipares saya nae oki apa Andre win nakana de wakada assa tau de makadani itarima atau de apa itu sampajangi dua angka asa angka terima iya ko asana puluh kuidi ya kita terima urusan pengalatala si bawa di tapi ya rupo ngalatala angka na pau nabita maka da angka tau dia terima sampajanna tapi asa pada di maka da jaji lah porangnya tapi dia terima punggawa apa angka pelanggar rata magani ya kibuani laporan bulanan maka kanya pakodi pura lai cetak maka kanya maka beloh napa iti tapalai core dia diterima maka yang makalasio itu kere ya non nahe maka dai napa ya andre bebe jadi ya tu ampai kullu lahmin nabati min haramin panaru oladin sininna anu harange tameri lalana watange laloko tigarroe api neraka pepacingi na ya komandre andre harate lantuk balu salata wa dua arba'ina yauman mania de diterima sampajana lolo padongan apa taplo sona apa taplo nina magan man rasan itu di Pak Balu madari makura timba salah timba ngata eta palampu-lampu di cedek apa iya miti tanayangi mantuk deni tanayangi maka da made mu dakwah iya mitu dakwah tadi di Pak Balu jadi kita akan ditanya sesuai tanggung jawab kita aja tak ada anu maya ustaz lura mah nanya na tulure oki polope mu monro iya mitu tanaya ko matu tanya ya tu maka da made mu dakwah ko maga de mu anu tania ustaz si mitani matu itu ustaz itu saya tiga lulu dakwah matu maka na monro bawa ingko tuli monro matin ro nang kapadi sangamu iya tu legal lulu ragi matu iya di makunra iya tanggung jawab tapi lo kolaketa si babi jabijata he iya mitu tanayangi ya jaga jabatata ken roki monro maka dapat puluh ropo ka tugasmu mi ko ti ko tanaya ko matu dena tanaya ko mau di masa pajaduha magi de mu anu tanaya tu tanaya ko makanya Allah hanya akan bertanya apa yang telah Allah tetapkan atasmu iya itu jadi aja natakana melo mana ngirangke jama-jamange pegawai ini mako mi ko meki malah tambah jadi cocok sah tapi selesai kangi jolo ya pokok selesai kangi pokok jadi aja melo makana mo angkana manok ko pa ina tu ampai angkat tu na cacalada po Allah taala tau mangoe ya nang kasih organisasi ada nasi punggawa wah ina cacalada po Allah taala makitu dega jaji nye nasandra mi bawang tapi dia tu kagak kominya dia kagak ya dia kagak itu bahayana iya na jolo palampurang itu iya ko makadaki matana-tana sa ding ustaz saya taruh di dena mereka agak apa iya tu sia tu mati eceri kudu pudangi yo poko pura ni ta paresa-resa ni matu makadaki kana wadi baja-bajain na makanja aja mo jolo to lamanang ni bertahap mo andre wejo ta paresa ko bolata makanya di baine we kong kalakay ta penre bale na puli makonta tanai wije ken ricuru konta mo dito kana ko koloban na ta dito kana ko kolan ta curu lai mamme makana dito kana mo dempar gi me mulo ko kolan ta de ko mo ga salo mamme ngete tanai mana ngero apa ini tu makun re non roy ini mitu manci saringam iyo pokol makada ye mana salakai kuje anu namita nala apandre di coki makar kikir kalau be ngakak dewi teh nandri coki selesai daripada nandre nak tetandri patapulo sona patapulo ni nade namelo halala itu gagetu itu nih kare di tu makun re mon saringan jadi saringan di keluarga kemudian yang kedua napa bicaraan reki pakaian pakaian ngimelo ipake masam pajang maka dia nabita ia nang katau meli pakai 10 dirham asera dirham dihalala nasi di dirham diharam takut napake itu pakai ngi masam pajang dia diterima masam pajana termasuk ni rupa birena cale hati-hati ki cewek-cewek situ dewa kada aja talai ya kong kana lengi nak kada tabe ka pasidak ka aku talai ya kong kana mi pasidak ka talai iya mi ko kada pak bere talai ya mi ko makada tabe engka baju aja tapi tisa nomor seko tu aja talai apa cede tu bawa lesena
cede lesena ia nak kada angka gaga he engka gaga wasidakang yang mamagimay kasi napak berek dia nawa di napasirun tu kapong Allah taala haja ku meka mancayeng kota dewa dia na marigaga yala tanya pasogo itu yo pun makada wale mo ko tapi todo nomor seko nanti asa pasogo ya kita bedakan yang pak berewe si bawa pasogo iya nak kada nomor seko makada aja na mole nga iya mi komelo ke makada alena deto tama dosa tala ni makada mi rasi wal murtasipina tau masogo si batay sogo berapa di tamranaka dia nama dosa ini mani makomi tu jadi dewa kada aja talai makadama iya ko makadai pasidaka alai iya mi ko makadai iya mutok do angka nomor seko aja mulai kama kiro tapahangi apa angka tu kuilalan na kita ang kepala ba iya tu makamaja kegayasang misalnya ang kataw kalasyo kuro kampong iris sama kadaya ku ya minre masolah kampong nang kataw kuro makakanja sipa na mi macipunggawa tapi laiduiri pinenre makade tau pandrite tanya pasogo iya tu tapi membantu agama tapi aku pada isal berapa ada ya aja nah ya mikoci di nasangete di kapere tau pusa na ci di salang makanja anu na salam melo parentae ya ki wajah pinere tu salangi wajah karena kau membantu agama untuk jadi pemimpin makiro angka palaba ya yo pokoknya pada misalnya mak beli bola ki pada aja nah tanya itu Pak Dendis apa ya ko bicarain Pak Makai kah yang ke mana ni Wita bicara mana ni to aju poli jupandang aku mani kemudian Andre Wiona si bapak kenge ia na tu ampai Pak Bu ia ko iya upasangi makanja ko pade batina nabita ko mema sampajang aja muni pada sisang ia ro nabita angka wajujunna mas mepi mas sampajang na pake makanja asuro jaiki ci di waju-waju manasai anu halala are gang kakean nalingi teh nama kanja makada ya anu malenga kean insyaallah melo ka jai tasuro jai ini ye naro taki buah waju-waju untuk ipak persempajang ya to patapake komiki masempajang ya tapura masempajang teludun ya name siki masempajang ya siro tapake insyaallah na bantu ki khusyuk na rekutulipake na sabak na dogi tu malaikat nabantu ki ya Pak Nabi tamakwatu kalau tu pakai sempajana Nabi tak angkat tomak kada dua ya naro pakai sempajana Nabi tak cik dia angka polo liman apa le nama to goncing ni apa na palen na yo kese non rotin ro na lo majenne na lam malak ku mania cokin na kororewa na purapi na sesak wajujunna ro cik dia na marica ya ko nagatang ni wajujunna talingi cokinna nalingi goncing lima wajujunna supaya dia na pesa di cokinna itu kasih sayangnya Nabi yo poka apa koi di hais pasar gamana itu deh ia naro kasih sayangnya Nabi tau kolok lau baca kita sejarah Pak Bu si bawa adab inak mai galak daha kasih sayangnya Nabi ta luar biasa termasuk cica napalaba Nabi ta layunu tapi maka dia Nabi ta ia ku cicang imu bampa cica na mati 150 palanna ia mikok kedua ni mu bampa napa mati 100 mani magi na pede lo pede no nasaba ia kok kedua imu bampa musessan ia ku cicang imu bampa na mate ede musessan termasuk kotomelo magere tu magi na suri patarangi pisoy supaya dia na sakdingnya tu lokolo maka dia ibat igere ina tu ampai naten nabi ta ipitas si bawanna kigere si bawanna lokolo ia nateto nabi ta ya pita pisoy o kolo melo igere aja na tu liak katani ba ku ngena ia jalo kana sasaki ti ripu gitu i bapak itu jadi ia na tu nak kada aja mugere kat munuh kadua ide pa mugere muselengi itu kato tu nok kuya se na sapinge na sapisona na sagi cede wah itu ede magi nabi tanak kada okuya wana alon na sapinge mu palen na piso pak gerem na sabaiya na roon ro deni tai sapinge pak kuya wana alon na itar jadi tani cede ai di imange akhlak hero akhlak
Iro piso taru mataratarang asurongi piso panitia ta suruh meli aja nih di meli piso yang katu piso ibalu bansanya dik tasi di juta 200 gang ke 2 juta setengah ko piso Jerman dik namanya ya ko Tramontina berhasil itu harganya sampai 2 jutaan juga ya miko Damaskus itu 4 juta lebih itu agak mahal tapi iro namo patatau tapake magere insyaallah detasay iya ko bembe neratu mo ya wanapai iya gatani pangulunan ni taru marada napai gatamin re cica minola nadapi bukuna iya tu napake arae magere unta engkati balu may gani balu makokoe aja na iya ropa ini bangku tatanya bangkung pera yakibo bangku tanya bangkunya tu pera miya kalangi kikiri yakibo bangku tanya bangku besi kikiri miya nakibo tapi ini logi magala ki model pace ki bangku ni tengere jadi kami tu sero karbon bangku memeto jaji dia na pengaruhi darah iya dia na pengaruhi darah gang katalu pulo sapi tagere dia tasay dia meto na tapangala ko ipake magere sere memeto jadi FDIK itu Jerman angka tobolar K1110 itu Jerman juga tapi dia nama sempo tak koro 2 juta setengah ko pui mami melo malina nya miro sarogere na menale pajayi 50 sabuci dia lo sapi dia na dati 5 tahun dia na selesai iya pak lah dimi ko palampuran daripada tulina subuh ka makiro iya ko iya panitia masjid mali atas nama masjid inventaris masjid tapi imangnya makataniwi ya ko tasili mata palete piso ka makiro aja na pui mak boy ale na tolo magire le na tum suruh mali bangku puah maka dia menyamah nyawana itu pakiro iya perlu tu lagi teknisi cek daerah supaya angka bangku ngasabay di bangku ta barsensong iya barsensong ko si runtuy darah itu si salalada si badaging kalau mita sapi tagere tapasolan itu yo poko iya rode meto namo si ramme darah itu na terpengaruh karena memang baja asli iya nah itu mabicu-bicu itu piso mi de kabanuan nah tamakale meto mi te golok sembelih iya jadi tani cede maka tu kay balu may kay balu iro naro makomi ro tengerang makadaka una akhlak na nabi teru luar biasa jadi kemudian jenne iro jenne mape paciga laherang atau mape paci hakiki mereka makutana jenne mape paci laherang atau hakiki ya iya ko lahera pak ya kong ka najisi berarti najisi na bisay tania apa iya kong ka tau pura majene na leja tay manu dia na batal jene na dia na batal demi na cocok masam paja pak najisi kangi makanya suri mak bisa kaje tapi aja mu suri majene sama kiro si salah pangka buat tu leja tay manu na sauru saja neku dia na rusa jenemu iya mina rusa jene na rekometuki jambangi temeki atau mazi keluar terusai menyentuh kemaluan tanpa pelapis namun ya rona pangewa itu angka maka dia kiges engka syahwat batal ya ko deka syahwat dia marigaga ina tu nak dia ko kalolo karawe kemaluan na batal li upo ko tomato dia na marigaga pa di jaji mata mi tu na kakang ni ada na marigaga maka tu piki jadi iya kama kometi pikir ina tu ampe maka dia komeki mapangewang baca ni pikir apa mapangewangi materu apa makomi matiha desae angka tau mato pole bulu araba dua sana arapa bulu madani leni pole bulu mataru-taru loko nabi tetap pemakutan maka dia kupura ka majene ukarawe kamulu aku tanpa palapi sumelo masampajang majene ka apa maka nabi taja nah dia mari gagah na pada mi itu alan role muliange maka madake na mote do cili mo nu madake to ya tu nu madake mato itu dia mari gagah magi dia na meta 20 seraso na lebih kato maka 20 seraso kato maka 20 ruasona angka kalolo talu si tinro lo makutano ko nabita aku matoro aku tanak nasi ko pura majene ukarawe kamalu aku tanpa palapi sumelo masampajang majene kape makena nabita jene mana ko ha magani na pada pakutanana le jawabanna angka na tau pandrita maka dade yero hade sa yolo ide ni pake angka to maka dade mo teper to mato makutana na tu to mato angka kekurangan na mataru-taru na patak
tak kelupa maka dah kami nabi tabatal nasab de iya tu ampe manta sapi dia nak pakai hadisnya tomatoi padahal nesang maka dia manta sapi aja nah iya nak muda telu manasa mentanda sabina iya ro nak tomato de jin bisa kada niga tu ternyata kata pambelian aja na mulai pak pada mui pakutanana na maka dia nabi tajene mana ko maka dia iya muka rawe kamalu mu tanpa palapis aja ne ko hape maka dia mamali de ita iya ro tomato makutana iya kedua nak muda jadi ko tomato dia merigaga dia jaji mata mina kakak maka nabi tajene merigaga iya naro iya ko tomato pasti anak muda pasti ke syahwat jadi iya pernah batal ko ke syahwat itu nih gede karena si salah ni pendapat padahal hadis sak matorona kata ni pak itu sampai makada ia nang kata uci sama pangewang ajum suruh maguru agama iya dena iya ko maguru no agama mak iya muka jimu ya agama tetap runtuh no asih salanga tetap runtuh no betul kan jadi ko kata makada ci di mi pendapat cocok tahu pusan ya tu tahu pusan ana sebab pun Allah taala makada walizalika halakahum maka memang kurupan caji dia masih dipaham kene melo ka pasti dipaham ya takuat di tapi makada pun Allah taala ya ada melo itu ya jenang kata ci di mi paham na pakai man rasan itu itu ampai makada ya tu pikir mencari jalan keluar ya ko degaga jalan keluar kita keluar jalan itu jadi kita negara kalau kita Mekah ya ko masap nana manta sapi mena pakai kadina na jaji tu nampak tisige seolina rone makunre de kepala api batal jenena ya na lo mata apa pak na de na sige sama kunre mulosi majene de na selesai tahu apa mu murewa de mu haji murewa lo mu mata apa ajene kami monro mu ade itu negara ko masap ne manta sapi mau pakai ide tu nawat di Tomaraja Walanda di nawat ding iya jadi tapahang ero makwa tu agama jadi iya ko ya to ko irisannya kadang kepala bai makon kepaku yang menyaman ni jadi cuma iman ta sapi cocok ipakai ke Indonesia apa pintu na makunre si barone si serang sapna rone makunre de to masigi de to nang kana penuh do dia anak kana silepo onrona majene makoto maka kanja ko mai pakai kana sige sang kami memitu masalah iya mi pakai to iya naro ta pakai masap ni manta sapi cocok ko pada mioto pak iya na oto ko tanganas pale melo lalo ko kota apaan sa tali inopa tapi ya ko meki men rebulue alini apaan sa tasoroboko natanya harto tapake ka makiro betongan na ayero agama angka onrona na cocok iya ko bicara tayamum ita ina maka kanja ko ki Makkah makanya aku ki Madinah biasa na sabab makura we tapi aku Indonesia tu gilina lo bandre bunna la yolo sing kasih salo de na matayamang de to makiro jadi de angka onron onri cocok makiro mega mitu hukum-hukum matu baru bapak ya nama ko kami kalau baca maka dak pangewangan najik matu jadi na rope maka da sapani ro lalang pada masige patu mak bangun na ya tau mako keadaan masyarakat tapi kan ni rupana polen na duit mapamule mapacing gang ka mapetang yang kawan ni pas sabu-sabu madari mega sumbagan na pas sabu-sabu na ya tau matapa jadi panitia de na tarime mak bangutoy sa mende ni tarime ko miro ta dos sabu na sumbangan ro pikoni o punasa ko yero tau masalah-salah ro madari tas 3 juta 5 juta maka tarima ga iya ko ulama riolo nase ko mutarima tajan ni pape legan rusuk to kamatu apa mana sedih mutola ya nu haram yang kedua si kongkolo kok pak bisa masalah mutarima yang kata lu mucarepon romo pacing yang keempat dina baraka ibadah na gara-gara ko magan panitia ina man rasa to iya sampai ko meki ama pa aki bani celeng ama raja tataro ke rolona pintu iya kok ni rona patama tatarima imatu no ko surimun dina taneki malaikat kada diaga ya poda bani kada bisa ngoki mulona pintu wala do iya na tu napaki mamal jasuli nasang aja na muitai pade na muisa gitu ika makitu ya na tu ampai mega masigi makoko barcode mani napaki maka de komi masumbate na skemba mani maka jadi den risa kada kuliken ritu ni gaje tu mabere la nu ga den risam makitu ini panitia komi kia mangi di mani angka to maka de tarima apa itu dia mutarima madosa ko apa ya nan paboto masumba na dia mutarima napaki boto pe manapanya tu mega dosana gara-gara iko na madosa itu napaki ni maculi makunde napaki ni minu napaki ni boto napanya pede menga dosana alabawan ni aja mi pasigario akibor ngi kota aku tumoki makada sumbangan apa boto kira-kira makoro aja boto ko dagi tapi kaya ipake
maka dia mau bangun pala pakai nyokoro yang membunga menara WC ko na rumo pakai jumpa tayo sige iya ko toba ima tu manci de cemo tu ya ko kero tu nonri akibu ani seti tengok ko to pa anu mencari pamemang mo ni mari gaga itu tatapan rite manu berupa pendapat jadi itu ampai makada idi meniki kami tolah tasapa ni kada komeki mati ka iya mo ciji pani tiana anu mati ka jadi sapara ni lalat to makito apa deje maraji memang to pa ya nade nak bicara pi kita makoko maraji ni pada bunga bange serena so makai ga ko witaro Facebook papure wacarmang tapa manoko na samana ko stase na pahalalakat bunga bange da ko taneji ya pahalalai ulama na masere lat ge pada tu tau pandrita situ dangang membikin konsensus maka dia tu bunga bange dia haram apa magai nak kadatannya simpan pinjam aga pale titipan modal na rubai apa ya tu dia ko tano ko bange dia non roko tu tapana pake mengusaha ya tu ya na tu na pinrang ko pengusaha berarti tu dia tamai titipan modal ni apa aku makada aku harangi bange pak dia naga jamaah haji sahajina apa aku manangi bange makamaja tani gare tanam apa ngewan ni jamaah umrah kan terima kemaja, oke bangi, pegawai kan terima terima gaji, oke bangi, pesantren kan terima bantuan, melalui tutu bangi, magan, karena tomar di mana naharan, jadi keren, keren. Iya makanya aku kuya robange, makanya bunga di bank itu sistem bank konvensional muasangi riba, makanya harangi sistem nelalana, ina dena tu gajah mahaji sahajina, apa anak kumanang ya rodina tamah, magan ni, angka kami lo warani makanya harangi ro. Ina ro nakada tau pandita deje na yero kue bangero taniap simpan pinjam aga pele titipan modal. Apa mutaro idi mu na pakai te mengusaha berarti titipan modal mi. Ya pekong kakak untungannya cocok bina sabana pakai memang itu. Nama kiro. Akad na berubah. Jadi ya ko ya ini mani ya ko meki matikan ade to na siaga dita i perkanto bawan de na to aja na kakinra kan pak mawa tato je tu teh pak me dapat talu mena melo dapat pitu aja na tu dari mapan diulu iya aku ro jadi ya ko ya pakanjaki dotak apa tanya aja tu orang perang dia nagana taci dia tahu pak wadi nanre rua tahu barang perang telu tahu minimal taci dia tahu pak mape ko tu pura mak bayi ni na pajejengi anak telu na dia nak kareso na anak mape nanre manamo na puluk kuidi berarti roh harta tatasi dia tahu wadi nanre telu tahu wadi apa angka na tadi pernah kareso tu ni pandri tu masih sekolah lah tu SD dia pernah kareso dia pakai mapule je angka gana na mapule kolga ke 10 tahun dia pagaga na di manamo tu pandri maka we sila lalu jaji anak-anak sila lalu anak-anak jaji apanya anak-anak jaji na patatau tahu mahakeka na pandre manamo na si padua mi sapara ngidale jadi iya nagare tanaman away jolo pacingi jolo ya roto apa ya tu jenne pangantara to angka tu ya sama pakabaru jenne angka mo pa jenne na tuma jenne sara iya jenne ko sampajangi apa dia nawat di mas sampaja tau dia jenne lah tapi itu jenne tanya pal gana aja sih ahad desa kami tahu ahad desa kami misur majenne itu iya tu ampai ko keluar mani dia na rusak jenne itu teh ko masui manina cuma dia mina cocok mas sampaja pak junurang ni walengi contoh aku pikir na bahas tau pandita ya kau tahu tudangi mangkalinga katok baju ma nakok matin rotudangi na manipi berhubungan na takok masu manina peko ni rusak ka jenena maka itu pandita de mina wadi masampaja baju nurang ni itu kare iya na tu ampai ko melo berhubungan suami istri teh suruh majenne magi ni suruh mak jenne nasaba iya ko mak jenne barakane tu ko bijajengan bija-bija ko takok monroy mak baraka lupu ya tu isuruh mak jenne ina tu apa iya ko bija-bija melo yakibu apa aja na sembarang bepa lagi me yakibu ai pakanjaki la mana mana sa bepa mi apalagi ko tahu wai pakanjaki pa me iya nana mak ko meraji-raji tu 47 mi pasikola agama kamu wita na bahas tau pandita makada iya ko melo ko berhubungan makanjala da onri berhubungan wat di manci tau pandita bija-bija angka talu onrong nomor sidi imonrina loro makanjala de tu imonrina loro
berhubungan sesudah sholat duhur. Yang kehadisan Nabi makada ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari maka ketuk pintunya. Kenapa siang dia sebut? Kenapa bukan malam? Itu isyarat. Yang kedua yolona sibai mondrina subuh. Maka jatuh ya tuh. Tapi angka narampe ada pengulut Tahiyatul Islam Imam Al-Ghazali dalam kitab Hiyalibidin meraji-raji miacori. Tapi ya kau tahu melomo macori wat disah tapi meraji-raji. Makada ramalang ramalang pas pura buka tahu pas pura buka pas pura minu na berhubungan jama-jama ya roh Pak macawe tapi mengaribi meraji-raji tapi makada ya kopi itu nang kajaji insyaallah tahu pandrita bijam ya naro upodami aja na yolona pura buka pura minum deke anandre pura minum sidiro aja tak dari papa tua de opina rampe metiali na pangulut Imam Al-Ghazali magi ramalang nasaba ya sakira ni setannya degaga setan apa ganggu koro degaga yang kedua napaswe mabelai napasu makaleleange mabelai kemudian ibadah onron ni terima lada dongi hukum mati itu menjelang sahur dengan pada saat berbuka onron nami matoha ramalangi iterima dongi ya sakira setange mabela napaswe ya naronro makan jalada maka dia ko jaji itu mancito pandrita ya midi terlambat na sabar aki kadalaba ni ustaz pak ini bapak nah ko melomoi ya ko kada aja na apoy na dia nama digaga itu di mega ko kita Pak Buna Pak Gurongang termasuk itu makana aja mau berhubung aku cakar dulanda ina sabak dia namanan dia tu nak bicara nak gang kalimat tahu dia tu nak bicara maka laki di autis ukas selek na tukong ka cakar dulanda na iya tu cakar dia na mungkin ngarone be makun raya ni iya jadi na cakar dulada makun raya aja lalu tak berhubungan suruh jo majene na mainga apakah apa berhubungan na tako monro metta tu gang kapitu tongnya tu dale ko bicara nak iya nang kana na pi 5 tahun itu 5 kadanya amma deh tahu cakar nanya tu itu oke dia tu kagak kowe ha itu iya angka mo pa narek ko mali wasalada itawe na berhubungan palasangi bijanna palasangi ya to si ko masola dai na berhubungan makutui narampi to pandritero jadi kondisi makanja memang to Pak pokok gamanya kondisi makanja apa dia na tu ampai maka da makanja na sabak ya ko subuh kang onrona no malaikat wabil azhari yastaghfirun di waktu itu paling bagus waktu na no malaikat penjaga siang kan no ni ko subuh ko tu makanja yolo na subuh sibay mondri na subuh loro makotoro makanja jadi angka tu onro memang to yo pemikui mondri na sama kade guru tam dari tu munti lo pesantren yolo la tu boleh na pangantaran yo cili itu makiro ini mani betongan na ya na tu ampai maka pendidikan anak mulai dari sejak dibu olada kungkap belaan wiladati kumpakai ada memang anak mudah lo tamu jajian na ina malam masakah pembahasan atau pandrita gangka akike mapa mulai bembe pakai mahake ka mapa mulai nak angka manang aja mu tarima pas solo komelo ko masempo dale wijamu aja mu polo buku na bembe supaya sakka buku na anak mudena polo na lisulori pamasena po Allah taala aja mu tarima pas sena sunna supaya toli makini nawe tawe mite wijamu timbang ulu na mulia ngulawan apa masidakang supaya aja nanti jiropo bija-bijamu nak maka kanja petunjuk nagama idi to memang dari to lilese yal dia mulawat tapi panganting-anting pa nene na memitai itu makoti habiata deto tapi deto na kota wajo ede kukumiro kampung na tema koy buto iya kemudian kayak maperingaran onai
pakaian ni pakai mas sempajang. Sapa-sapa yo lo juga makan jaya. Ya rumah makan mana sahalal apolian ni mapacing pakai. Yang kedua, Andre nak makan jak. Jenne ita rumah makan jak beti mak jenne. Yana tu ampai aja tu kutulikan anak-anak atau mak jenne aja ni bala. Ibisai lima irana-rana maka dia naji lima kumai ga dosa na ko ni. To makalimo mo yatimu kue makai ka bicara makalelian na. Yana ro ipacing hakiki atuhuro sana. Yana tu nak dapat tasawpue ya kupure mu pake mambale jenne mu cari pa ini tu timu mu ajene no pemang. Iya, dia nak ding pakai masam paja jenne pure pakai mambale. Ya ko hakiki bicara, ya ko lahir de. Namo akasaratu ki mambale de to na marigaga. Itu, tapi ya ko mabicara hakiki kita. Ina pura mu pakai macai, ina pura mu pakai mambale timumu. Aja nu pakai masam paja. Ajene no pemang apa macare pa niya tu. Kemudian matamu pura ni mu pakai mita makun sere-sere pura ni mu muka tito pamagi aja nang katito makoko ya aja tu janda bahaya lada mapaka tahu-tahu makoko iya nak darai pak de tono malada iya tu janda liwa nah ala ni HP mapa tu lampu ko kamera mak baju ponco masulera ponco napa makan tito aku pengen di mana maga meniamang kamako kedo kalelian nah tapi dia tu kata wajo dia gagau tanda-tanda mo dia gagah iya naro iya nape makara jagai lakai tak pa itu biasa sandala mini na tahu ulawang ya mako kana mo lakai ni na tahu ni tahu iya na mako bahaya lada iya bahaya upasang ni kemudian iya ronai Andre sampai ya ko makanja ni Andreta makanja to ni pakenge ipake masampaja onronge magi boleh na iwanti-wanti na sabaiya ro boleh me dari mega gambar makaleliang dari mega maka deto pandrite akibua ko onrom masampaja khusus ya sangi mihrab o kilala kamarai lai papade lon naki buru kalau naki buru deto ni kea lai pendek ni cede nai rendrik keng nai patadangi sujadang makanja kong kakain kapan yawana napai tanra sujadang okuni rotama ya sangi kamar pribadi tanya musalla okilala kamar taitaro ya tame masampaja tami okoro ya tame masikiri tami okoro ya tame mangaji tami HP si bajantanga ngaja na tapatami tasbe na tapatamo kuro si bakorang mepi makasiwet tatama mepi masampaja tatama aja tatama ko digaji neta ya nang kamu onrot takibua sipa dua-dua po Allah taala maga menide na tarima idot takong katidlaw apa me katong makoko apa WC maka bello 30 juta wajah onro na mi jambang tapi dia ka mana sonro na masampaja me lu masampaja ladu kulun televisi gato koro ladu ko ilo na pintu angka ko pintu lo ko sa na kamarana angka ko sa na kamara lo ko ka desa kadira angka ko kadira macurita ladu silo ko sa na gulukas na we kinlu je tu me masampaja negare jadi akibuaki yana tu ampai tau pandrita yang kamana tu kamar pribadina guru tak Haji Maimun Subair almarhum yang ka kamar pribadina angka mihrabna guru tak Haji Abdul Rahman Amodale tak bagi dua kamaran si wali non rima sampaja si wali non rima tindro akibuaki magai angka dalelena patakabbala rabbu habikabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria kullama dahala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indah hariskan jadi mana sadalelena Nabi Zakaria watuna nati Maryam lobolana nakibuar mihrab okilal kamarana angka jadi akibuaki aja na WC maka ballo na ponrogi masampaja digaga ina ro ya patatamo ko rokomelo ki mangaji ya patatamo ko rokomelo ki masampaja ina tu guru tak Haji Rahman Amodal ya kong kesantri na melo rewa na dega na tamparang na kada dega di gubuang asa ko tu tamar kamarai na yawanang kangulong ngare mite ngakama ko na pasallu ili manok yawanang kangulong ina angka hadi na runtuk na dena kana tari di guru takel polegen ro ya ro aya rampe aya memang tu patakabbala rabbu habikabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria kullama dahala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indah rizkan qala ya Maryam anna laki hasa Maryam puliken ru ya gagawe manang kandiro kulala kamara na den ko patame nanya makatani goncina agana sa Maryam huwa min indillah yeto gagala supuluku pong Allah taala jeje aja tahira kong katau makade yo tinampa utama magi nang kamaso nang kapoleh ka Roma lolo kindo je puli ka Roma na puli mi kamara na mana kama daramopi itu wali wadi memang nasabaan konron na yo pui di khais
Kenro ya konala ni repa kada kobana tu dena iya taki buat tohe jadi pakaian andre onrong makanja apa tu jenne iya nama kanja apa pak sempajan de nama rejing de yo pomi kode ga mahapi bo ni tamano jenne merung tega gala pakko bami siku tega mak bisa lima na pakko bami na pada pakko ai de gaga itu ni makuiha makadam okwapo iya masigi ustaz iya ko masigi pakanjaki iya ko topole bolai aja na mega pakita kajili-jili di tamana tau lalo latui masigi aja tu lito monro kilo na masigi tu lilala mate makoy tama ilalang iya ko to tama pak bola onro masompa tanya bola na po ngalatala pa ko makaraki bola na po ngalatala tapak di bola itu bola onro masompa lori pongi pada itu ko makari te po ngalatala yase imonro cocok ni yase maka dokki lagi dia anak ko lagi imonro salah na tu ko maka dokki lagi apa makadami nabi tamendre ko lagi kapitu matar lo sidratil muntaha jadi no ko maka mape maka dokki yase lagi imonro po ngalatala mendre nabi to ko lagi na pani siruntu po ngalatala berarti kiro ya ko makada ka mendre ka ko copo belaku na pawita ulangi o ko copo belaku monro ulangi karena de ide na ko iya jata ka dokki monro de iya jelas na makada puangnya ya sei ya tu ampai kiblat na pak dongangi ya kai menrek makwa dia tu gato milodo cuku le yawa ya kai ya pak makada ya sei ya ko sampaja ngokui kabah makwa mi tu kiblat na me ya tu tapi dia nak kada nang kahahat desa makada ya kesana ayat wallahu akrabu min hablil warid ya puang mula bima cabe ne ora alomu berarti maka cabe tu idi mi tu mandari mabela apa dia ni ngerak ya ki ngerak macabe ni maka tu maka pain Allahu alal arsy istawa ya rupuangnya ke beristiwa ko arasa di mani yang tunang kata masuk pajang Allah wah minre ila yase itu yang tu mandari makoli-koli kata beri maka kedo Allah wah angkat tahu nabila bawa mi lala mu pi batan Allah makanya mah ya ko ya ini mani kita pakai atau yang penting masam pajang ni ya ko maka de boto apa ka ustaz saya ya ko de pemule papisawi boto aja lalu na de masam pajang pesan guru takali siden ko pa boto na masam pajang ko apa ya na de masam pajang mana sa dua palagaramu boto to no de to no masam pajang berarti makat doko maklasi topo iyo po ko masam pajamu kumuboto na cidi mani matu mutobakam apa itu ni do salo ko po Allah taala wa dinada pangipong itu jadi ya tapi ako masam pajang ko di ko madece dia ko de masam pajang ni kami pasalama ko nanya tahu salama ai pak cidi mi kuncina matana ide cina nanya jana nanya tahu macila kai cidi kuncina sa matana ijana ne de cina e meki salama ya ko meki salama tapatana ki de cengene ya jana maka dapat ko cara ustaz magampang pasida kaki maka de gadiku maka masidaka sampaja sunaki masa emo ti makutu to pakui sampaja perlu apa itu sampajangi dua gunana matamba apalan malah enggak dosa gitu kare ya kotor rokok lah enggak dosa to suju lah enggak dosa makanya pakai subhana makanya itu sampajangi pala enggak dosa na tambah apalangi jadi ya kotor mega dosa na lo mas sampaja tasusi dosa na taraka matane de cenge napai tambai kaya kotor matimba na matana jae ne de cenge pe ko carana dua kemungkinan kurangi matana atau yang tambai merigange itu na sampajangi mi makoro na lagga dosa na tambay de chinge yan tu ampe tu lisuri mas sampajang maka da yang mupura madosa sampaja siko yan tu ampe maka nabita umat ko na adalah umat yang paling beruntung magi na beruntung nasaba okui de chinge loko de chinge apa 5 waktu di paci pagai di ya kotomate palawangan na loroe na natupura masampajang palawangan na lora sarai nama paci tu na cede mana tu dosa pacinge derehe mate ko mangaribise maka kanja apalagi ko me ko matinro muto balada na pamatinro muate materu nya mapaga ya gitu ya aku makale tamranaka maka na je gampang patama te naraka na nabita maka gampang patama suruga
Angka lalu baca Pak namo neraka na tutup pintu na Allahumma ajirna minan nar nabi tak gilit tanai neraka waktu na permacan ko neraka maka angka gawadi na baca umat aku na dena tama maka neraka angka Muhammad surat baca Allahumma ajirna minan nar katalu ya tutu pintu ku na dena tama magan tanah maka gampak bacana tapala miro to iya ko deta pelair na makunro to ngang ya to ya iya tu ampai imange ko pure mak bersala na baca itu Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar apa na baca Allahumma antas salam wa minkas salam wa alayka yaudus salam dan al jannata dar salam magi na baca na sabab apa suku tongang itannya sampajang tapi na pengaruhi sampajata kamakiro kapo to purana mak bersala lupa na masuk napa makada bid'ah tapi mahati iya ko ya onroy masih kiri apa namanya itu sampajang itu nama kaja stirna pak madar dia mah komunibati patu yin tul kale selese to pak napa tu sia tu sibu setange ko to masampaja nasang ke gonci motor bisa liwar ro dari tabah dia tu mualai gitu kare angka motor maruna sa motor mu yero tapi setan itu mah bici ya tu ampai setange punggawan kami tu ko masigi kami tu ko masigi si bako pasae iya punggawan na meto ko tu apa napa itama ina makuraga ikometa masigi na sabago tu tinagang itu ampai kong kadi masigi tadi sisabu tapalala mana tu mata na panitia ni ka malay ya ko paboto tadi di na sidi juta mamako mana mi tu ni nanu pa na di che de to ko masigi yan tu ampai ko masigi pa yuro suk makaraji yan ade to na to mataru-taru tu de i che i masigi nasam mapatah Icik putih nasam, putih mana-mana. Icik makudara nasam, pada saja si kolam. Padahal dia roga dina sumbang. Nagala maprotes cica tomi mo basi minggu ko jumai nangka maka da tobi paka tobai barakallahu na pertama gitu kere jadi aja nama komen pedi panitia aja na stres kemudian si jana lebih jolo-jolo lau singkai maka da yon na sampajange pakakasa jadi magi nang kayasa pak sampaja sunna istihara nang kamu yasa dong magi nang kayasa sampaja sunah haja nang kamu dong magi nang kasampaja sunah musafir malalang nang kamu dong musafir mata na do musafir na ibaja mas to masampaja magi nang kayasa sampaja sunah toba babu nang kamu ya setoba kakaya setoba na sampajang ito ba mato magi nang kay khusus ka sampaja toba magi nang kayasa sampaja sunah haja nang kamu dong magay nasaba iya ko melo ki langsung melo etilau sampaja tola pado nak kare ko meki tu Jakarta masih jatalipo bawah ni aja mau kapala apa itu mau kapala ko di jadi terlambat ko itu sampajangnya no nak talipo langsung ro sipak bicara langsung ni iya naro nak kada pakakka sana lengi po Allah taala umat na nabi ta kada ko makmu Muhammad mi sipak bicara si baya aga masalahna suruh mangolo iya ko madosai suruh mangolo ko ya asan na toba ina tiasa nang kasa sampaja sunat toba iya ko makade ang kana katai melo mapamula usaha na ni sanga kada soga makanja je angka je makada majama ga suri mas sampaja Muhammad iya papatami ukwatina keyakinan makada ya makanja jokano apa iya misangi dalena ina tu nang kasa sampaja sunah haja makada melo masara na mito ko bosilo poy aja na mega baca mo lisan rumah petuli ni wajah si maga si aja na asam paja sunah haja bano don rakang milawi ko po Allah taala makada meka masara puang iya ko bosilo poy na takok na halangi tapi aku baraka po aja tapa bosi bi ko tanya do si pak baraka ya ko bosi pak baraka tapa bosi bi po di na marigaga jadi pakiro pangoloy pasagi po ngimurusukan ni iya ko jaji ni jama-jama ngai pakamakiro meki buka usaha aja tak ada mako aja angka yasan istihara pada ki masampaja ku don rakang kato ko masampaja don rakang kato ku don rakang kato ku don rakang iya ko ere masampaja sunat jinni iya ko masampaja sunat dalam masjid iya ko masampaja sunat toba iya ko masampaja sunat pasepi waktu pada niatna pada gerakanna pada don rakang pada bacaana gerakanna pada tapi niatna nasabari na beda sampajanna tapi pada mi HP na pakero pada liami na pake mangolo tapahan ya makitu jadi ya kung ka masalah
pa melo ta selesaikan. Jadi pajabae kong kagaga meta putuskan na de tisag ni makada ke gaje mitau ki kong ka masalah asam paja sunnah haja ni. Istiharakan kong Allah Taala pemalingi petunjuk pasti terbaik na bantu ke apa makdoe na ya to hana pasawa takwe iya hana suruh matorokan ni iyo po kumabuta taro ni makada taro ni rita topia ni rita mita to atu makiro aja ni tapahan ya aja tajuk ke bawang yana to nakadai musawar ko jolo na patawakal elori po Allah Taala selesai maka gampang iya benar ta pake aja na megalada makada pake pako melo ijoka nalapa ni gorongan tiga na mausu napa cigari copo bolan napa joka aja nah asam paja sunnah au tah ajubani asam paja sunnah musafir bawani don rakang angka motu don innalladzi parada alaikal qur'ana laraduka ila mi'at napa ya sepungu ko takalewe makalele na pangunuta sayidina ali ku ya tumu baca ko masam paja sunnah musafir ko dena miti daramu dena sope jukumu dena polo bukumu rewa don romu tuda dena tunasa tay wujuri bolana tapi dia ulangnya ko dia tapala sabaraki ayo itu angka mana motu don apa bu yang terakhir iya romi raja tengerangnya maka dan nabi tamemat totu degaga ibadah pak weddingi pak dua rilene sampaja demetona palaba iponge iya ko mapuasa ite na manonton televisi dana batal puasana asam paya negeri tanonton tanah batal sampajata tegere menre ite melaksanakan ibadah haji na HP dena batal hajina manre ko hajina dena batal asam paya negeri na pemanre tanah batal jadi satu-satunya ibadah totalitas memang to demetona melupong Allah Taala iya ko to mapuasa na to manonton televisi dana batal molat tu peleng etal lu ko tu nonton mayo kerdena batal de tapi asam paja na gorek mononton televisi namo makatabir mencengari maka aku barita dan entah masalah kita ni gere ena satu-satunya to tu ibadah pa de metonia palalonga asam pajang itu nabi tami matu yoli milau yoli jempui yana tu ampai haji wa dia palalonga magai angke asa badal haji de na tu le menre haji matoni talibani anak tadi kadai ko na haji nganga haji to no mo haji nganga badal haji san de tu lelo maka majasaka aleni tene wajaran ni anak tame wajaran ni sakat aja gitu tanya di wajah puasa wading itu lai andre denen rule ma puasa pak matoni wajah ni pidia ka wading sampajangi de gaga pak dena wadi masa kala itu lai yang ke de wading pak makanya ipuna ba baine ke makali ko nalo masige masam pajalor patuju ka cicok mika haya lo galungi dena cocok itu kare jadi dega ya tu bati-batian nama kada aja tak sampaya dega pak ya ko ya memang sampajang yang pati pura ita jamah nang kamu tak pangolong pura ita jamah maka de pura ni puang elomo ma bere jamah kasina sebab itu aku salah-salangi magan ya nyaman aku ma bere jamah ni hisap tek hisap maka lompokmu maka dimangi makan jai monrina makan jai bacu mana ni kasih barakai monrina ya tu na ampe matan repelan sama kiro maka dan kapo je pa bere jamah gimpi mustas de na marigaga maga je pe bateri mate ko si bari bateri tu na tu manamo sentere itu inang ka pa bere jamah gimpi asila ka bawanya ko tu macu mana motu tapi aku jadi di tanah de mejaji makanya lo ki ma bere jamah buah sampajangi iya mitu Allah langangemo palau masigi pasusudo sa patamba pelang ina tu ampe nang kabola mabela pole masigi tu bola makan jalada pak mai ka dosana lega munri masigi itu data pakor istighfar insyaallah cuma mega mitu makunre bangker ro lime mene masampaja si tangajangi mak gosip wai bangker iya na tau make itu bangker ro eta tapahangi penutup angka ci di Sampajang sitongan namanya kah tapi angka ci di Sampaja upasal lalo ki aja tasalaiwi Sampaja sunawi tiri aja tasalaiwi ya kodeta Sampajang peni aja lalu anda deta witiri ya kode tu lema Sampaja tahajud witiri aja tasalaiwi eta pura Sampaja sunaisa awitiri ini magai satu-satunya solat yang dijamin sebagai waliullah kekasih Allah hanya witir
Ya kota haju ipataraka min darajat. Witiri meto maka di pengalatal kakasih. Ina tu nakada nabi teraja lalu nade mua witri namu sirakam unro pasan nabi teh. Makanya ko macawi ni subuh masalawa ni teh nade penatama subuh nade pata witri akade bani male siraka sampai jasuna witri. Maka kan ya ustaz akade bani usolli salat sunnatul witri rakaatan lillahi taala Allahu akbar. Ya ko maka dari sepak basar akade bani wakat tema witri siraka karena pengala taala Allahu akbar. Ya ko mabe komo ke akade bani sidi mipu Allahu akbar. Maka dan ada mau patisangnya tu makunru to ngangi. Itu ya naro. Ang kami tu kalabihan na ko tumabitin na pala matinro. Magay. De na to katulu-tulu maja. De gaga seta mule ganggu ito pure mawitri. Yan na pura mo mawitri ito de na ganggu seta. Yan ang kanipita pasti isyarat. Yaitu ampai to pandita ini sama kada isyarat iya. Hukum itu kuncinya dan itu rahasianya para ulama. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.